Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan de Welt. Ekj ran! Un ekj lod die enn, met ons toop to ranen. Hia well wie eene goode Tiet han un doabie Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag doabie best, daut du dien Radio enjeschalt hast. Muchst du jesäajent sennen un hab eene scheene Tiet met ons. Met mie es hia vondoag Isaac Bornmann. Welkom to dit Program. Isaac, du best von Mexiko. Ekj sie hia en Mexiko uk. Daut ieeschte Mol en mien Läwen Mexiko. Jeit sea scheen. Daut Äten schmakjt hia sea scheen. Okay. Un welkom to dit Program. Okay, goot. Isaac, kaust du eemol kort die väastalen? Wäa es Isaac Bornmann? Wäa best du soo rajcht? Okay, jo, mien Nomen es Isaac Bornmann, soo aus du sajchst. Ekj sie hia en Mexiko oppjewossen, Cuauhtémoc Jäajent. Sea fein. Soo, ekj hab die vondoag hia Owent ieescht noch mol kjanen jelieet un nu näm wie daut hia, daut Zeichnis aul opp. Soo, ekj weet eefach nuscht von dien Läwen, du motst mie daut aules selfst vetalen. Soo, ekj frei mie von die to hieren un daut du uk em Radio metjeholpen hast hia en Mexiko un daut du doafäa sträwen deist, daut väl Menschen aus mäajlich von Jesus hieren, soone Menschen jleich ekj. Okay. Soo, kaust du mie dien Zeichnis vetalen? Woo fangt dien Läwen met Jesus aun? Ooda woo es dien Läwen verandat? Okay, well, ekj wia uk met soo normal. En dee Tiet, waut ekj kjlien wia, dan wudd ekj sajen, de mieeschte Menschen, waut ekj kjan, wie wieren aula jlikj sennen, bät soo oppjewossen aus ekj. Ekj wia een Jung, waut em Darp oppwaussen deed. Wiels ekj ieescht doa wia bie de School, ekj weet nich, irjentwoo wort ons sea soo oppjelieet, daut wie gottesfürchtig wieren. Ekj wia emma sea Angst, wan ekj irjent waut jedonen haud, ekj wull nich em Fia brennen. Un soo en de School, ekj hab mie väl soo Murchen jemoakt, ooda väl Jedanken jemoakt. Wan ekj trigjkjikj doa vondoag, wiels ekj no School jinkj, en dee Joaren onjefäa von 5 bat 11 Joa, besonda wan een Bejrafnis wia, un ekj daut sach, doa storf een Mensch. Wan ekj daut foaken haud Menschen jesajcht, aus een kjliena Jung, woo schwoa ekj daut haud, aus ekj wudd em Himmel komen ooda en de Hal, ons wort daut von kjlien aun jelieet, daut et een Himmel un eene Hal jeef. Un ekj haud sea Angst, daut ekj nich wudd en de Hal aunkomen. Oba ekj wist nich, woo kunn ekj daut, daut ekj dan doa nich bruck hankomen. Un dolla ekj wudd soo oppjelieet sennen, wan ekj mie wudd sea aunstrenjen un proowen sea fein Läwen to fieren, dan wudd ekj daut veleicht kjennen doonen. Un Hopninj, ooda Jewissheit haud kjeenmol? No, ekj haud niemols nich kloa Jewissheit äwa woo ekj daut wudd, ooda mie wort daut nich vetalt. Soo, woo kjeemst du dan opp eemol en dien Läwen, daut du mea sachst no Jesus sachst, ooda woo fungst du no Jesus? Okay, well, ekj wudd noch eemol een kjlien bät vetalen, wiels ekj mie befrieen deed. Ekj haud een Wellen, wiels ekj opp de Jugend wia, dan funk ekj uk meistens aun to drinkjen. Un haud doa dan willet Läwen. Wan ekj uk ennalich, wan ekj dan Mondach ooda soo, wan ekj Mondach wia, jinkj mie bettalich sea schlajcht, oba emma wada, wan ekj met Frind toop wia, kunn ekj mie daut nich, kunn ekj mie nich hoolen, dan wia ekj wada doabie. Oba wiels ekj wull bie Jemeent woaren, mie deepen loten, dan wull wie ons befrieen. Dan kjeem daut soo rom, ekj meend daut dan sea iernst, dan wull ekj aules aufstonen, oba ekj deed daut aula met miene ieejne Krauft. Un wiels daut dan nich noda kjeem, dan, waut ekj wull bie Jemeent woaren, bie ons wia daut dan soo, dan kunn wie no een Prädja foaren, onse Sinden bekjanen, un dän dan froagen, aus dee ons daut wull vejäwen. Un wiels ekj doa wajchfoaren deed, irjentwoo feeld ekj mie een bät leichta, oba jeloten, ennalich werkjlich jeloten wia ekj doawäajen noch nich. Un dan haud ekj daut soo sea schwoa, wäajen ekj haud miene Sind doa bekjant, un dan lota foll mie wada Kjlienichkjeiten bie. Un ekj docht, daut schauft bloos nich. Un dan deed ekj dan miene Elren, dee proowen soo daut met mie to deelen. Oba daut jinkj wieda. Ons Läwen jinkj soo bloos wieda. Wie befrieen ons. Ekj hab eene Fru, miene Fru es Tina. Wie haben doawäajen een goodet Läwen jehaut, wan wie uk onen Jesus wieren. Oba wiels ekj mie befriet haud, ekj haud soon grootet Velangen, daut ekj wull em Himmel komen, dan hab wie sea Aunstrenjungen jemoakt. Ekj weet daut, wiels ekj to miene Fru, dee wia daut nich soo sea jewant von ut de Bibel räden ooda soo. Un dan koft wie ons mol een Buakje, wua wie ons Jebäda wullen utwendich lieren. Un dan deed wie soo daut wieda komen. Un dan fieed Gott daut mol soo. Ekj wia uk soo enjepräacht un soo jelieet worden, daut veleicht bloos ons wudd rajcht sennen. Un dan haud ekj uk Angst fa aundre Menschen, wan doa wudd eene aundre Jemeent, ooda irjentwäa mie wudd aunräden von de Bibel ooda von Jesus. Un ekj, daut daut bloos nich von Ooltkolonia wia, dan wia ekj fuaz een Aufschufen, schloot ekj mie too. Wäajen mie wia daut soo, bloos krakjt wie wieren rajcht. Un soo jinkj ons Läwen wieda. Oba Gott fieed daut eemol soo, ekj fua met mien Primo, met no de States un irjentwoo, wie hauden sea feine opne Jemeenschoft un ekj schaz dän sea huach. Oba hee kjikjt aundasch, hee haud aul Jesus aunjenomen. Dan fua wie soo doa no de States. Un wiels wie schon enj aum Wajch wieren, hauden wie goot spazieet un ons jinkj daut beid goot. Un eent sajcht hee, es hia dan doa, wan wie mol een CD nenstoppen, dan woa wie mol een CD horchen. Un fuaz mie wort sea jäajen aun, ekj docht, soo, lot daut bloos doch. Oba ekj wull am nich wee doonen. Un wiels wie groote Frind wieren, dan deed hee daut CD doa nensaten. Dan funk ekj aun to horchen. Un daut wia een Prädja ut Bolivia, jlikj wont hee nu, daut wia een Peter Giesbrecht. Un dan räd hee, woo hee wia oppjewossen, dan vetald hee sien Zeichnis. Un vetald daut, woo see hauden veleicht von 18 bat 20 Joa musten em Militäadeenst ooda mank Soldoten schaufen. Un woo daut doa dan wia aufjerant, mie pakt daut soo, Mensch, wan dee mie waut vetalen, waut see han must lieden, ooda soo, mie pakt daut emma fuaz soo, un irjentwoo, mie räd daut soo opp, waut dee räden deed, woo see hauden must läwen. Ekj weet daut noch, mien Primo, wan wie soo foaren deeden, hee saut un ekj wull mie aul bloos no de Sied dreien. Mie pakt daut soo sea, waut dee Mensch doa äwa räden deed, de Prädja, miene Uagen wullen schälen, ekj wull daut nich wiesen, daut ekj aus een Omtje dan wull roaren. Oba irjentwoo, ekj dreid mie dan een bät rut un hee wia emma bie ons nieschierich, stemt die daut, waut hee sajcht un soo. Un ekj bejoa daut un ekj kjeem oba sea deep opp Jedanken. Wiels hee sien Tisch jerät haud, sien Zeichnis een bät, dan jinkj dan de Prädicht nenn un vetald, woo wie kunnen Jesus aunnämen un woo wie daut hia en dit Läwen uk kunnen weeten, daut wie wudden em Himmel komen. Un wiels ekj soo sea nieschierich wia un see mie aul soo schwoa jemoakt haud, ekj met miene Fru toop, waut ekj nich wudd veloaren gonen, nu sajcht dee soo, wie kjennen daut hia weeten. Un dan jeef de Bibel Schreftstäden aun, mie räd daut soo sea opp, ekj docht, soo es, jleew ekj, bloos nich en de Schreft, ooda en de Bibel benn. Oba wiels dee mie jepakt haud met daut, waut hee räden deed von sien Zeichnis, haud ekj soo väl Metleet jekjräajen, un nu räakjen ekj dän soo väl. Un ekj haud mie jaumad daut äwa dän, un ekj docht soo, daut jeit nich, daut dit een Faulscha es. Daut dee mie hia, daut dit woat faulsch, un dee sajcht eefach Schreftstäden aun, daut et soo daut schauft. Un wie kjennen daut en dit Läwen weeten. Un dan jinkj de Tiet soo wieda un wie horchten daut dan gaunz lang, dan wia, wiels dee storch wia, dan haud ekj eene sea, sea schwoare Tiet. Dan haud ekj han trigj jekrabbelt, ekj wull mol loos sennen, doa sull kjeena bie mie sennen. Ekj wull daut nich wiesen, woo mie daut to Hoaten jinkj, waut ekj wull roaren. Un dan wia wie en Dallas, Texas, doa fua wie han, wie koften een Foatich un dan haud ekj mie selfst een Foatich jekoft. Dan toom trigj, dan docht ekj soo, ekj well daut auleen noch eemol horchen, waut wie toom han jehorcht han. Jinkj ekj däm froagen, om woo doont sent, daut ekj daut CD noch eemol kunn horchen. Dan sad ekj daut CD doa fresch nenn, wiels wie dan trigj fuaren, dan wia ekj gaunz auleen. Un ekj hab benn, dan horcht ekj noch eemol sea jeneiw han. Woo es daut un woo kaun ekj weeten, daut ekj woa em Himmel komen? Woo schauft daut? Dan horcht ekj daut äwa un opp eemol haustich bruak ekj gaunz toop un foadich un roa un bäd dän Harn. Un ekj kaun die daut nich krakjt sajen, waut von de Wieed ekj doa jebrukt hab toom bäden, oba irjentwoo, wiels ekj ieescht foadich wia, ekj haud soone Freid, ekj wist bloos nich han, ekj docht soo, waut es nu bloos jeworden? Wan du mie dan haudst fuaz jefroacht, aus ekj nu dan wudd em Himmel komen, ekj wia mie doawäajen nich secha, oba ekj haud eene sea groote Freid erfoaren. Dan kjeemen wie soo doa no Hus, ekj kaun mie noch krakjt erinnren, wiels ekj dan bat Hus wia, wia eene lange Reis un miene Fru wia enne Bodstow benn, ekj wia soo oppjeräacht un mootich. Un dan jinkj ekj doa jlikj nenn un dan säd ekj: "Weetst waut, Tina? Wie kjennen daut weeten, aus wie em Himmel komen." Dan säd see: "Doo nich soo stoakj, nu woascht du noch fuaz no de aundre Kjoakj wellen." "No, no," säd ekj, "daut es nich daut, waut ekj well." Ekj säd: "Ekj hab een CD jehorcht un de Prädja, dee sajcht werkjlich, wie kjennen daut weeten, un dee jeft mootje Schreftstäden aun. Wie daut toop äwahorchen, dee sajcht werkjlich." See wia fuaz een bät trigjhoolent, wiels ekj ea noch oppjeräacht wia, oba ekj haud soone groote Freid. Un dan horcht wie daut toop äwa. Dee wia aul wieda met Plautdietsch läsen, ekj kunn dan uk noch nich läsen. Un dan horcht wie daut äwa un dan kjikj wie: Es daut werkjlich soo, waut de Mensch sajcht enne Bibel? Un dan jinkj noch eemol een bät eene Tiet verbie. Oba dan haud ekj jegrabbelt, mie eemol eent perseenlich met een Prädja to vetalen un dän uk mol krakjt sajen, woo mie daut jinkj. Wan mie daut en wesse Moten, ekj wia een gaunz aundra Mensch, wan ekj nu von doa trigjkjikjen deed, daut wia noch mau een kjlien Stootje, un dan proow ekj aul von dee CDs, waut ekj jehieet haud, dan funk ekj CDs aun uttodeelen. Ekj wull han, dee sullen daut uk hieren. Oba irjentwoo, ekj wia noch nich gaunz kloa, ekj wia nich kloa met miene Heilsjewissheit. Un dan kjeem daut soo rom, daut ekj een Prädja Irjentwoo wuak ekj mie dän bät bäta aun, wia een bät läwendja un soo waut. Ekj docht soo, veleicht, wäajen ekj dän Enblekj haud, daut Prädjasch, daut wieren aundre Menschen, dee hauden nich met soo väl Fäla to doonen aus wie hauden, nich soone Kjamfen. Oba wan ekj dän Prädja soo aunhorchen deed, dan docht ekj soo, dis Prädja, dee wudd mie veleicht vestonen kjennen, wan ekj dän mol wudd krakjt sajen, woo mie daut jinkj. Dan räd ekj to miene Fru doavon, oba ekj jrebbel, woo doo ekj daut? Wie wellen je emma nich fuaz rut doamet, wäa wie werkjlich sent. Dan jrebbel ekj, eent von bie eene Persoon, waut mie sea aum Hoat licht, waut ekj wudd han jleichen, daut dän jeholpen wort. Ekj wudd doa han foaren, dan wudd ekj dän sajen, daut hee nich wudd sikj Tiet nämen, dee Persoon mol irjentwoo proowen to halpen. Daut wia een Sinn ons owes, wan ekj miene Fru doavon räden deed, dan säd ekj, woo daut steit, dan woa wie doa von dee Persoon räden. Un dan veleicht jeft daut soo, daut dee ons mie dee dan fuaz fruach, woo sto jie? Un dan säd ekj, dan woa wie daut woanämen. Dan säd ekj, weetst waut, woa wie noch gonen opp Kjnees gonen bäden. Wie bloos een stellet Jebäd, jinjen wie ons Bad un bäden noch bie, ea wie foaren deeden. Fa mie wia daut aula waut framd, oba ekj wia soo oppjeräacht, ekj wull daut werkjlich kloa weeten. Wan daut jinkj to weeten, wan ekj soo jesocht haud, dan wull ekj daut weeten. Dan deed wie daut krakjt soo stonen, säd ekj, dan woa wie doa han foaren, jinjen wie bäden, dan fua wie doa no dee Persoon. Un dee wia soo moodich, daut wia mie aul fuaz een bät framd, daut de Prädja soo schaftich wia un kjrieech ons nenn. Un dan jinjen wie nenn un fungen wie een kjlien bät aun to vetalen, dan wull hee dan weeten, waut ons dan bat hia jebrocht haud, un dan wull ekj däm von dee Persoon dan waut vetalen. Un ekj haud werkjlich, ekj wudd sajen, veleicht haud ekj eene Minut kunt von dee räden. Dan säd hee, oba ekj sie ieescht mol een bät nieschierich, woo sto jie beid junt? Woo sie jie, ha jie Fräd? Ekj weet nich krakjt, met waut fa Wieed daut wudd jemoakt han, oba, un dan wia et doa. Un daut feeld sikj fuaz soo op, hauden soo eene opne Jemeenschoft, dee wia soo schaftich, un dan vetald ekj am daut krakjt, waut wie jeschauft hauden. Un dan proowd hee mie dän Heilsplon noch eemol to erkjlären, un dan kjneed wie ons doa aula han, bäden dän Harn noch eemol aun, un von doa wieda. Nu kaun ekj gaunz kloa sajen, daut waut Jesus aum Kjriez jedonen haft, daut hab ekj aunjenomen. Wow, Halleluja. Nu kaun ekj derch Jesus Christus kaun ekj nu sien Kjint sennen. Daut wort mie dan kloa, daut sent nu irjentwoo, ons Kenny, dee wia dan gaunz kjlien, dee es nu 6 Joa, daut sent irjentwoo om 6 Joa onjefäa. Wow, un diene Fru neem dän Owent uk. Jo. Dee haud lota noch een bät Trubbel wäajen bät Twiewels, oba wie deeden doa uk met schaufen un nu kjenn wie beid läwendich em Harn sennen. Daut freit mie emma, daut wada soo to hieren, daut es fa mie eent von de scheenste Sachen to hieren, wan Menschen dän Fräd, ooda wan dee derchfinjen, daut es, aus wan doa eene groote schwoate Waunt es un wan dee opp eemol doa äwakomen un daut dee daut Licht seenen, daut daut nich mea schwoat un diesta ver de Uagen es. Soo, ekj frei mie, daut von die to hieren. Un ekj stal mie soo väa, dien Läwen woat no däm noch väl scheena jewast sennen. Ekj jleew uk, diene Ehe woat scheena jewast sennen. Un mie freit daut, daut ekj daut hab von die kunt hieren. Un ekj mucht uk jieda een sajen, wan jie no Jesus sieekjen un jie haben aul lang no disen Fräd jesocht, sieekjt dän wieda, horcht, sieekjt junt een CD, ooda sieekjt junt eene Prädicht em Internet, ooda waut emma jie brucken, daut jie dän Fräd Gottes finjen, ooda läst enne Bibel, sieekjt, soo lang bat jie dän werkjlichen Fräd von Gott finjen. Soo, nu toolatst, wurscht du dän Toohiera noch waut een mootmoakendet Wuat jäwen kjennen? Well, ekj wudd to jieda een, wäa doa toohorchen deit, ekj wudd junt sea Moot toospräakjen. Wan jie veleicht irjentwoo gaunz derchenaunda sent, jie haben väl jehieet, un jie weeten nich, waut es dan nu werkjlich Woarheit. Wan junt daut uk soo jeit aus mie, jie haben Vetruen opp de Bibel. Sieekjt junt de Bibelvarsch no, wan jie waut hieren. Kjikjt daut no, aus daut enne Bibel stemt. Wäajen de Bibel, Gott sajcht en sien Wuat, doa woat aules vegonen, oba sien Wuat woat bestonen. Un ekj wudd junt sea Moot toospräakjen. Wan jie waut hieren, kjikjt enne Bibel. Waut es Gott sien Plon werkjlich? Un dee interessieet sikj sea fa, daut wie kjennen hia en dit Läwen aul weeten, woo daut met ons woat hangonen. Bie am fresch kjennen em Himmel komen. Doatoo kaun ekj bloos een sea grootet Amen sajen. Un junt Moot moaken, sieekjt no Gott, sieekjt enne Bibel. De Bibel es de sechaste Städ, wua du sieekjen kaust en dien Läwen, wiels daut es daut Wuat, waut niemols vejeit, aus Isaak sajcht. Soo, välmol dankscheen, Isaak, un välmol dankscheen uk, leewa Toohiera, fa hia doabie sennen. Mucht Gott die säajnen un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Dankscheen, daut du vondoag doabie wieescht. Wan du Froagen hast, waut metdeelen west ooda een Zeichnis jäwen west, dan schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79. Ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com.